Eto na. Sa Kalintong na tayo. Tatanaw ko na yung flyover. Yung flyover na yan. Kasi so nahala ng Kalintong yan. Oh lala. Okay. Opya. Opya. Grabe yung ikot eh. Ayan na, may hambon na idol. May umitim na naman. Sige lang. Oh lala. Op. Okay. Sige. Abanti kayo. Nagka-green yung stoplight oh. Op. Oh lala. Okay. Sige. Oh lala. Sumabay eh. Okay. Nairaos natin yung pag-akit sa bundok. Slow down. Checkpoint. May checkpoint pala. I don't like you, man. Ano na talaga? Kailangan mong igapang. Hahay. Okay. Kailangan nating mag-ingat.